kõik olete tulnud. Täna on selline rõõmus päev, millal me saame esitada uut infotahvlit vendade pikkade auks. Peale August Pika, kirjanik ja Johan Pika, tuntud nii-öelda sõjarinnetelt. Nende meeste mälestust oleme püüdnud ikka elus hoida. Nende kohta on ilmunud raamatuid. Peale August Pika loomulikult on ise kirjutanud mitmeid raamatuid. Täna siin hea meel on, et inimesed, kes nende mälestust ja tegemisi ja loomingut peavad väärtuslikuks, on tulnud siia, et koos rääkida, mis neil on meelel. Inimesed on siia tulnud kohale, kaasa arvatud mina, et saada teada seda, mida võib-olla ei ole kõikides raamatutes kirjas. Kes oli Eesti Kaitseliidu peaorganisaator, kes pani käima soomurrongid, esimesed soomurrongid, sõitis esimese soomurrongiga ise rindele 30. novembril 1918, pani käima oma enese töökodades, pani käima soomusautode ehitamise, tähendab, laevastik, ma arvan, oleks tekinud Eesti Vabariigile nii kui nii, oleks seal olnud ka teised mehed eesotsas, noh, oli teatavasti jah, üks selline härrasmees Rudolf Siller, kes oli sisuliselt laevastiku juhataja, aga kelles tegelikult seda meest ei olnud, kes oleks juhatanud, kuna ta arvas, et pole ja lõieta laevastikuga. Ja sõna otses mõttes üks vähe tuntud võibolla fakt, ikka ise ei maini seda oma mälestuste raamatut. Teps mitte tegelikult Johan Pitkat rügis selle saamatu Silleri sealt nii-öelda sõna otses mõttes küünarrukkidega kõrvale ja laevastiku juhatajaks sai ta ametlikult alles jaanuari lõpus, kuskil 27. jaanuar võiks see olla, kui tal tegelikult suur osa operatsioone. Ma ütleks, et põhilised operatsioonid olid juba ära juhatatud siin. Laevastiku teeb samuti ei millegist sakslastelt üle võetud mõned laevad, aga õnneks on punalaevastiklastel ebaõnne tulla siia Tallinna alla lahinguluurele ja kaks kena hävitajat, Spartak ja Outroil, langevad inglaste kätte teatavasti. Inglased annavad 2. jaanuaril need kenad pikad laevukesed üle, üks neist on 107 meetrit pekk, teine 98, meil nad saavad siis lennukiks ja vambolaks. Vambola tahab remonti saada, lennukiga hakkab Pitka kohe nii-öelda ringi sõitma. Ja juba natuke enne seda on Pitka hakkanud tegema dessant Eesti põhjarannikule. Esimene dessant maandatakse Kundas siis 23. detsembril. Johan Pitkast natukene räägin, siis vaevalt, et ma oskan lisada midagi sellist, mida raamatutes kirjutatud ei ole. Vaid ma püüaks kuidagi lähemale jõuda tema tähendusele Eesti, võib-olla jah, siis kultuuriloos rohkem, aga seda tähendust ei saa ju ka, seda tähendust tuleb rõhutada ka merenduse ja ajaloo alal kõige laiemalt. Nii. Johan Pitka oli 1890. aastatel nii siis palju maailma meredel seilanud mees ja kuigi tema raamatud, reisikirjad, mälestused ilmusid alles 1930. aastatel, oli kindlasti juba nendel aastatel nii Pitka enda elus kui ka kogu Eesti rahva elus võib-olla väga suur tähendus. Aga ma arvan, et ka Pitka oli oma otsustest ja tegemistes kompromissitu ja ta suutis alati korraldada suhteliselt suurejoonelisi segadusi igale poole, kuhu ta sattus. Ja need segadused lõppisid alati edukalt. Sest ega see ju normaalne ei ole, et üks inimene on tegelikult loonud Eestisse kolm väeliiki või noh, ütleme kolm erinevat valdkonda, Kaitseliit, väga tähtis Eesti organisatsioon maailmas ainulaadne. Merevägi ja siis veel soomusrongid. Me oleme pingutanud, et saaks Kaitseliidust organisatsioon oma eelkäija vääriline. Me oleme Eesti merevägi kõvasti arendanud.
meie soomusrongide areng on vähe pidurdunud, aga ma usun, et soomusväge saab ka tulevikus Eesti näha. Ja seda kompromissitu võitlus ideede eest, isamaa eest viis ta peaaegu pankrotti äärele pärast vabadussõda, sest ta pani oma isikliku kapitali, oma raha, pidas ta raha tähtsama või raha vähem tähtsamaks kui isamaad. Ta ei olnud nõus kompromissidele ka poliitikas. Ja 44. aastal ei olnud ka nõus ta seda ka relvitult kõrvad lontis alistuma punasele bolševismile ja suutis ka selle oma lahkumisega siit elust tekitada suhteliselt suurejoonelise segaduse, mis päädib sellega, et 17. kohas Eestis väidetavalt on mälestuskivid, kus Pitka on langenud või maetud. 37. peale 37. aastat Pitka peaaegu iga üle päeviti käis meil, mida nad seal arutasid, seda siis poistel ei rääkinud, keegi jumalukene, need olid liiga targaks saanud asja. Aga midagi nad arutasid ikka laevandus ja 38. 39. aastal, kui Euroopa kohal hakkasid kerkima mustad pilved, nii kui täna siin taevas, siis hakkasid need samased vabadussõjast osa võtnud mehed arutama, mis saab siis, kui. Ja vastus jäi tulemata. Ja siis oli, sõda oli värskelt lõppenud, aga juba oli väga selged korraldused, kellest ei tohi rääkida. Kogu Eesti aegsest, vabariigi aegsest seltskonnast ei tohtinud rääkida. Pitkast ka ei tohtinud juba siis rääkida ametlikult. Aga mis ja algkooli lapsed, mida me teadsime? Me teadsime Anto Margi, tema kitse ei tee muinasid. See oli vähemalt, kas loetud, aga vähemalt legendina, nagu öeldakse, oli teada. Jalgsema kitse ei tee muinasid. Ja vaat, autorela siin jäi esimesse ilmasõtta kadunuks. Ja kui me saime natuke vanemaks, teise kolmanda klassi poisid olime juba või, siis tekis meil ka sõjaline huvi, sest me leidsime metsast pärast sõda nii palju relvi ja filmides näidati, kuidas sõjamehed kõik on kangelased. Meie poisikesed siis mõtlesime ka, meil on relvad, me teeme oma mingisuguse üksuse ja kui me läksime juba algkoolist ära, siis haitus see sõjamehe vaimustus, aga edasi sai ikkagi ka juba tähelepanu objektiks admiral Pitka. Ja siis selgus, et need Pitkad ja Ansomardid on kõik siit selle küla poisid olnud mehed õnnetu ja raske saatus, aga rohkem legendaarseid nimesid meie lapsepõlves eriti ei olnud.